Pamiarsa, krama kaaptiang setata nureksain indik izin edar antuk mastikayang bahan pangan sane katumbas sampun madue izin edar saking BPOM. Bahan pangan sane sampun madue izin edar ketah nagingin nomor registrasi saking BPOM. Kahanan inucap kauningayang oleh Kepala Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan, I Gusti Ayu Adi Arya Patni ring Denpasar. Gusti Ayu Adi Arya Patni nguningayang mabuatnyane para krama setata nguratiang taler nureksain indik izin edar saking bahan pangan sane pacang katumbas. Napi malih sane mangkin sampun wenten aplikasi BPOM Mobile sane prasida ngwantu nyelehin wiadin nureksain izin edar produk antuk scan barcode miwah nyelehin makatah fitur ring aplikasi, mawinan para krama rumasa aman rikala numbas wiadin ngajeng ajeng-ajengan saking bahan pangan inucap. Satios punika, dane taler mapangapti majeng krama mangda setata nguratiang tanggal kedaluwarsa rikala matumbasan. Bisa ada izin edar ini yang ditulis atau dengan 2D barcode. Nah, dengan aplikasi BPOM Mobile ini bisa kita, masyarakat bisa ngecek sendiri, ini izin edarnya fiktif, palsu, atau beneran gitu. Jadi menggunakan, bisa scan barcode untuk yang produk yang ada barcode-nya atau nulis izin edarnya berapa ditulis atau nama produknya ditulis di sana. Jadi fitur-fitur itu sudah lengkap ada di BPOM Mobile. Nah, itu izin edar. Kemudian yang terakhir adalah K, ya, yang nomor 4, K, kedaluwarsa. Ini sangat penting karena di tengah-tengah konsumsi masyarakat yang meningkat, peredaran pangan olahan meningkat, tentunya ada juga yang orang-orang oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab memanfaatkan ini sebagai peluang menjual produk yang sudah kedaluwarsa. Jadi itu kita lihat kedaluwarsanya, jangan sampai melewati kedaluwarsa walaupun dibeli diskon 90%. Jadi seperti itu ya. Yakinkan produk yang kita konsumsi, kita beli, siap untuk dikonsumsi itu aman, berkualitas melalui cek klik. Arya Patni ngawewehin, ngajeng sanganan wiadin bahan pangan tiosan sane sampun kedaluwarsa, prasida ngwetuang baya taler ngawinang pinyungkan. Satios kahanan ajengan sampun kaon, zat kimia ring bahan pangan sane sampun kedaluwarsa kajantenang baya majeng kesehatan. Agus Sudiatmika, Bali TV.